Sóttvarnalæknir telur rétt að grípa til harðra aðgerða vegna útbreiðslu þriðju bylgju faraldursins. Fyrirkomulag á landamærum verður óbreytt næstu tvo mánuði. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, er með væg COVID-19 einkenni en hann greindist með veiruna snemma í morgun. Trump fór á fjölmennan fund í gærkvöld eftir að ráðgjafi hans hafði greinst með veiruna. Staða ríkissjóðs er alvarlega mati samtaka atvinnulífsins. Áherslur í fjárlagafrumvarpinu séu réttar og mikilvægt að huga vel að viðspyrnunni. 9000 tilkynningar heimilisofbeldi hafa borist lögreglu í Svíþjóð þar sem af er ári. Á þriggja vegna fresti er kona myrt af maka sínum þar í landi. Íbúar í Fjallabyggð segja Siglufjarðarveg ekki boðlegan en skörð í 100 metra hárri fjallshlíðinni ná næstum að vegkantinum. Svæðisstjóri Vegagerðarinnar segir mikið eftirlit með veginum en eina lausnin til frambúar séu jarðgöng. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir íhugar að leggja til álíka harðar sóttvarnaraðgerðir og í mars. Það þýðir samkomu takmarkanir upp á 20 manns, 2 metra reglu og ýmsar lokanir. Ríkisstjórnin fundaði í dag með sóttvarnar yfirvöldum stöðu faraldursins. Ríkisstjórnin hefur ákveðið að fyrirkomulag á landamærum verði óbreytt til 1. desember. 37 greindust innanlands í gær. Þar af voru 26 ekki í sóttkví eða 70%. Nú eru 605 í einangrun með sjúkdóminn og 13 á sjúkrahúsi. Af þeim eru 3 á gjörgæsludeild, 2 þeirra eru í öndunarvél. Sóttvarnalæknir segir þróun faraldursins þannig að líklega þurfi að grípa til harðra aðgerða. Þær aðgerðir þurfi þá að koma til framkvæmda sem fyrst. Við vitum að það sem við gerum í dag, það mun taka svona 2 vikur að skila sér í árangri. Og þannig að ef við ætlum að gera eitthvað þá er eins gott að grípa til aðgerða sem fyrst. Það er náttúrulega eru íþyngjandi aðgerðir sem að yrðu þá hugsanlega, eða allavega mína tillögur yrðu þá í þá átt sem við vorum að grípa til síðastliðið vetur. Og erum við þá að tala samkomutakmarkanir upp á 20 manns, 2 metra reglu? Já, það er akkurat á þeim nótunum sem við gripum til aðgerða síðisliðin vetur með ágætis árangri og ég held að vettum að ef við þurfum að gera það núna þá nýtum við okkur þá reynslu sem við fengum þá og ég held að það sé einsýnt. Heldur við sem að stefna inn á neyðarstig aftur? Já, ég held að sé þannig að ef við förum að grípa til harðra aðgerða þá held ég þá einsýnt að við þurfum að fara á neyðarstig. Hörðustu aðgerðir sem ráðist var í vetur þýða 2 metra nándarreglu, 20 manna samkomubann, sundlaugum, líkamsræktarstöðum, skemmtistöðum, spilasölum, spilakössum og söfnum verður lokað og starfsemi og þjónusta sem krefst mikillar nálægðar milli fólks óheimil. Í vetur varð einnig veruleg röskun á skólastarfi. Fyrirkomulag landamæraskimunar verður óbreytt næstu 2 mánuði eða til 1. desember. Þannig að allir komufarþegar eru skimaðir tvisvar fyrir veirunni og fara í 5 daga sóttkví á milli. Já, Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir er með minnisblað í smíðum sem að hann hyggst þá afhenda heilbrigðisráðherra. Við vitum ekki hvenær en það er víst á svona lokametrunum og þá er mjög líklegt að þar muni hann leggja til þær aðgerðir sem hann reifaði hérna áðan. En þríeyki svokallaða, Þórólfur, Víðir Reynisson og Alma Möller fundaði hér í ráðherrabústanum í dag með ríkisstjórninni þar sem að fari var yfir hans hugmyndir hertar aðgerðir vegna stöðunar hér innanlands, fjölgun smita og fjölgun fólks sem þarfnast innlagnar á spítala. Við spurðum Katrínu Jakobsdóttur eftir fundin hvort að henni hugnaðist þær tillögur sem að Þórólfur Guðnason lagði til og svo engin ákvörðun hafi reynda verið tekin á þessum fundi, en við skulum heyra hvað hún hafði að segja. Faraldurinn, þó að hann sé ekki veldisvexti, þá er samt full ástæð til að áhyggjur. Það er þessi línulegi vöxtur. Við erum að sjá smit koma upp víða í samfélaginu. Þannig að við vorum fyrst og fremst að fara yfir þá stöðu, hvaða möguleika væru í henni. Sóttvarnanefnd hefur ekki skilað tillögum hertar aðgerðir til heilbrigðisráðherra en það liggur fyrir að það kann að koma til slíkra aðgerða. Ef grípa á inn í það þýðir það auðvitað töluvert hertar aðgerðir
Og það þýðir líka að það þarf alltaf að vera minnstakosti til tveggja vikna til þess að við sjáum mjög námur hvort aðgerðinar byrja árangur eða ekki. Ef að tillögur hans berast til heilbrigðisráðherra í kvöld eða morgun erum við þá að fara að sjá fram á að það verði tekin ákvörðun þetta núna helgina? Já, við erum ávallt reiðbúin til að mæta hér til ríkisstjórnarfund og munum þá gera það ef þörf krefur. En það hefur ekkit verið tekin inn ákvörðun að þetta verði afgreitt helgina? Nei, það er ekki búin ákveða neitt það. Já, eins og fram við komið þá ákveða ríkisstjórn í dag að halda áfram með það fyrirkomulag sem hefur verið á landamærum varðandi skimun við COVID-19. Þannig að allir sem hingað koma þurfa að fara tvisvar í skimun og í 5 daga sóttkví á milli. Við spurðum Þórdísi Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttur ferðamálaráðherra þetta í ljósi þess að ferðaþjónustan hefur þurft að gjalda dýruverði fyrir fækkun ferðamanna hingað til lands. Við erum auðvitað vegna stöðunar hér. Komin á alls konar lista í alls konar löndum sem að dregur auðvitað líka mjög úr ferðavilja fólks til þess að koma hingað. En auðvitað þarf að horfa á samspil aðgerða og þegar þessi ákvörðum var tekin í ágúst þá vonuðustu til að það myndi leiða af sér svona meira svigrúm til venjulegra athafna hérna innanlands. Nú þetta staðan. Í þeirri stöðu blasa nú við að hérna fara ekki ykkur miklar opnanir á landamærum en við þurfum bara að hérna skoða mála áfram og vinna með þau gögn sem að við fáum og safnast saman með tíð og tíma en staðan alvarleg fyrir ferðaþjónustu en sko staðan á landamærum og hérna tengingar við landi snúast allt annað miklu meira heldur en ferðaþjónustuna. Já, óbreytt fyrirkomulag á landamærum en alls óvíst hvort að aðgerði verða hertar hér innanlands en búast nú við að sóttvarnalæknir skili minnisblaði sínu inn til heilbrigðisráðherra jafnvel nú helgina, jafnvel á morgun og þá vænta að ríkisstjórnin taki ákvörðun í framhaldi af því. En við segjum þessu lokið héðan frá ráðherrabústaðnum við Tjörnina. Kæra þakki fyrir þetta Alma Ómarsdóttir og við höldum áfram með máli þessu tengt því Donald Trump sem greindist með COVID-19 snemma í morgun flaug með smituðum ráðgjafa sínum á kosningafund fyrir 2 dögum og notaði svo sömu vél til að fara á fundi í gærkvöld. Skrifstofustjóri Hvíta hússins segir að forsetinn sé með væg einkenni. Just when you thought 2020 couldn't throw up any bigger surprises. Буквально взорвал интернет. За час сообщение набрало сотни тысяч откликов и комментариев. Mitten im Wahlkampf-Endspurt muss der Präsident jetzt in Quarantäne. 目前正在进行自我隔离, 而这项消息市场震惊,道琼斯指目前是重挫500点. Eins og gefur að skilja hafa þessa fréttir tröllriði flestum fjölmiðlum heimsins eftir að Trump tilkynnti niðurstöðun á Twitter í morgun. Skömmu áður hafði komið í ljós að Hope Hicks aðal ráðgjafi hans var smituð. Forsetinn fékk ekki mikla samúð hjá mótmælendum í Portland. I almost cried from laughing. I was so excited. Like I was saying earlier, it's like it's Christmas in October. I told you, I knew it was going to happen because, hey, I knew this was going to happen because like, it's like karma. Margir þjóðaleiðtogar hafa sent forsetahjónunum kveðjur og meðal annars varað við þessum hugsunarhætti. Ég tror í því hildtæði við skal passa på með að uppstilla for mange både sådan diskussioner og kriterier for hvem det er okay der bliver smittet og hvem der ikke er. Det kan ramme os alle sammen. Of course we all wish him a speedy recovery but of course I will not personally I will not give health advice. Þá hefur forstjóri alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar sem Trump hefur gagnrýnt mikið sent batakveðjur sem og mótframbjóðandinn Joe Biden sem sagði að hann og kona hans myndu biðja fyrir Trump. Forsetinn flaug í fyrradag ásamt Hicks og fleiri ráðgjöfum sínum á kosningafundi í Minnesota þar sem hann útdeildi meðal annars derhúfum. Í gærkvöld fór hann með sömu þyrlu á golföll sinni í New Jersey til að hitta þá sem styrkja kosningasjóð hans. Þá var búið að greina Hope Hicks með veiruna. Þegar hann kom til baka í Hvíta húsið í gær virtist hann við góða heilsu og forsetaembættið segir að hann muni nú vinna úr einangrun í Hvíta húsinu. He has mild symptoms as we look at that the doctor will continue to provide expertise in the residence. Hallgrímur, það sést að Trump hefur gert nokkuð víðrest. Þá ekki hætta á að einhverir hafi smitast á honum? Jú, það það vissulega og það var reynda tilkynnt rétt áðan að rektor Notre Dame háskóla sem var í Hvíta húsinu síðustu helgi þegar nýr hæstaréttardómari var útnefndur hefði greinst með veiruna. Það nú svo sem
alltaf óljóst hver smitar hvern í svona tilvikum, en varaforsetinn, nokkri ráðherrar, tvö börn Trumps og tengdasonurinn, Jared Kushner, þau hafa öll farið í sýnatöku í dag og öll þau sýnigreinst neikvæð. Og það sama á við Joe Biden, mótframbjóðanda Trumps, en þetta fólk og fleiri til verða nú örugglega í reglulegum sýnatökum næstu daga til að fá úr þessu endanlega skorið. Einmitt. En hvaða áhrif hefur þetta á kosningabaráttuna? Er eitthvað að meta það núna? Í það minnsta setur þetta áætlanir Trump töluvert úr skorðum. Það voru fjölmargir kosningafundir á dagskrá hjá honum næstu daga í mikilvægum ríkjum á borðið Florida, Wisconsin og Arizona. Kosningastjóri Trumps tilkynnti núna rétt áðan að þeir viðburðir sem væri búið að ákveða þeim yrði annaðhvort frestað eða þeir færu fram á netinu. Og á sama tíma er líka óvissa kappræður, næstu sjónvarpskappræður Bidens og Trumps sem eiga að fara fram eftir tæpar tvær vikur. Joe Biden er hins vegar að fara af stað, hann heldur nokkra fundi á næstunni, er til dæmis að fara til Michigan núna í dag. Þannig að já, þetta gæti alveg haft töluverð áhrif á baráttuna. Forseti Íslands sendi Trump hjónunum bata kveðju, er ástæða til að hafa áhyggjur af heilsu forsetans? Já, hann er með vægt kvef samkvæmt fjölmiðlum og en dæmin svo sem sýna að einkennin geta versnað býsna hratt. Og við ræddum þetta við Ragnar Frey Ingvarsson, yfirlækni COVID-göngudeildarinnar á Landspítalanum og spurðum hann út í þetta einhverjum í ljósi þess að Trump er í áhættuhóp, bæði vegna þess að hann er orðinn 74 ára gamall og hann er helst til of þungur. Það sýna sig bæði rannsóknir erlendis og svo okkar eigin rannsóknir hér að karlar er í aukinni áhættu að leggjast inn á gjörgæsludeild og jafnvel deyja. Það er oft þannig að fólk sýnir mild einkenni í byrjun en fer svo versnandi og við höfum séð það í gegnum nú þessa sex mánuði að fólk er gjarnan bara með svona almenn og væg einkenni 4 til 6, jafnvel 7 daga en fólk sem er með þessa aukna áhættu, það er á þessum tímapunkti sem eitthvað gerist að ónæmiskerfið virðist taka einhvern veginn við sér og sjúkdómurinn versnar. Hagfræðingur og aðstoðar framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir stöðu ríkissjóðs alvarlega. Áherslur í nýju fjárlagafrumvarpi séu réttar eins og sakir standa og mikilvægt sé að huga vel að viðspyrnunni, þótt erfitt sé að spá fyrir hvenær hún verði. Samtök atvinnulífsins telja að þær áherslur sem lagðar eru í nýja fjárlagafrumvarpinu sem kynnt var í gær séu bæði rökréttar og mikilvægar. Þar er lagt til aukið fjármagn til opinberra fjárfestinga sem sé nauðsynlegt á tímum sem þessum þar sem mikill slaki sé í hagkerfinu. Nú þá er líka verið að boða mikilvægar breytingar til dæmis að lækka tekjuskatt lægsta tekjuhópsins og slík aðgerð til þess fallin að auka ráðstöfunartekjur þessa hóps. Þá verði tryggingagjaldið lækkað hjá fyrirtækjum sem sé jákvætt því þau þurfi nú flesta að taka á sig launahækkanir í byrjun næsta árs á sama tíma og tekjur margra þeirra er að dragast saman. Hvorki sé skynsamlegt að skera niður né hækka skatta sem stendur. Og áherslu stjórnvalda á fjárfestingu, skapa ný störf sem og nýsköpun er á okkar mati mjög jákvæðar áherslur og til þess fallnar að kannski einhver leiti koma til móts við þá djúpu kreppu sem við erum stödd í þessa myndir. Þetta er mjög alvarleg staða og ríkissjóður er að verða fyrir miklu tekjufalli og útgjöldir að aukast á sama tíma og sem dæmi er áhyggjuefni að sjá hversu mikil útgjöldir að aukast til dæmis vegna aukins atvinnuleysis. Mögulega séu forsendur sem frumvarpið byggir á full bjartsýnar. En ef sú spá rætist að þá þurfum við að huga því hvernig við munum ná jafnvægi á ríkissjóði fyrr. Þessi mikla skuldasöfnun sem er að eiga sér stað þurfum við á endanum að greiða bæði við sem og komandi kynslóðir. Óvist sé hvenær viðspyrnan verður. Og þá þurfum við að vera búin að undirbúa það hvernig til að viðspyrna verður sem sterkust. Við hvers konar umhverfi við ætlum að starfa? Hvernig sjá stjórnvöld fyrir sig að rekstur umhverfi verði á komandi árum? Það staðreyndin er svo að við erum næstum því hvergi að sjá umfangins opinbera eins mikið meðal iðnríkja eins og á Íslandi. Málum 8 kvenna sem taldar eru hafa fengið ranga niðurstöðu úr skimunum við leghálskrabbameini hjá Krabbameinsfélaginu verður vísað til embættis landlæknis. Ein kvennanna fór í leghálsskimun hjá leitarstöð Krabbameinsfélagsins árið 2013 án athugasemda en greindist með krabbamein í legi 2 árum síðar.
Nýverið bað konanum að 7 ára gamalt sýni sitt yrði endurskoða en í því fundust frumubreytingar. Henni var sagt að ekki hefði náðst í að ná sínum tíma til að láta hana vita af niðurstöðunum. Nánar er fjallað þetta mál á vef okkar rú.is. Á 3 vikna fresti kona myrt af maka sínum í Svíþjóð. 9000 tilkynningar heimilisofbeldi hafa borist lögreglu þar í landi það sem af er ári. Þegar ofbeldi í Svíþjóð ber á góma það jafnan tengt átökum milli glæpagengja. Minna fer fyrir umræðu heimilisofbeldi en 5. hver árás sem tilkynnt var til lögreglu til og með ágúst á þessu ári var framin í nánum samböndum. Í langflestum tilvikum beinist ofbeldi gegn konum. Í nýrri heimildamynd rætt við konu sem var beitt andlegu og líkamlegu ofbeldi af hálfu eiginmannsins og ein af nærri 9000 sem hafa tilkynnt heimilisofbeldi það sem af er ári. Jag tänkte många gånger när jag blev sparkad eller slagen att det här var sista gången. Man tänker ju mycket att man inte vill leva på det här viset, att det är fel, att man vill lämna. Men det är mycket rädsla. Ofbeldið hefur aukist það mikið að sérfræðingar eru farinir að skilgreina það sem útbreitt samfélagslegt vandamál. Ofta tar det väldigt lång tid innan man inser att man är utsatt för våld för man vill inte själv definiera sig som misshandlad. Och det är ju någonting som vi måste lyfta så att man förstår att man som brottsoffer eller som våldsutsatt kvinna inte har ansvar för den andra personens handling. Þá eru enn ótalin þau atvik sem lögregla fær ekki veður af. Vantraust gagnvart dómskerfinu þar talið spila inn í, en 18% tilkynninga heimilisofbeldi gegn konum leiddu til saksóknar á síðasta ári. Men på något vis så tar det aldrig slut, så känns det. Många säger att det går att bli fri från våldet, men jag känner att jag kommer nog aldrig bli fri. Skörð í brattri fjallshlíð undir Siglufjarðarvegi nær alveg upp að vegkanti. Íbúi á Siglufirði hefur áhyggjur af því að vegurinn hreinlega hrynji undan bílnum. Vegagerðin hefur stíft eftirlit með veginum alltaf 3 sinnum á dag þegar rignir. Siglufjarðarvegur var tekin í notkun árið 1967 og tengir meðal annars fljótin og Siglufjörði gegnum strákagöng. Í 100 metra hári hlíðinni fyrir neðan veginn þar sem hann liggur vestan gangana eru skörð sem nánari alveg upp að vegkanti. Þar er hætt á skriðuföllum, grjótrunni og snjóflóðum á veturna. Eins og við sjáum þá er ekki langt frá veginum að snar brattri fjallshlíðinni en árið 2019 fóra meðaltali 330 bílar hérna á dag. Fólk tekur áhættu. Það er líka kannski það sem að er eiginlega hræðilegt að fólk er búin að einhvern veginn að gera það einhverju normi að sætta sig við áhættuna að vegurinn hrynji stór hluta undan sko bara bílnum og fólki út í sjó. Það er aukin íbúafjöldi hérna á Siglufjörði og mikið af ungu fólki að koma inn til baka og svo er þetta náttúrulega stór ferðamannastaður þannig við þurfum bara að fara að sjá hvað gerst. Það er ekki boðlegt að þurfa að keyra þennan veg. Þetta er enga veginn ásættanlegt, sko. Til dæmis fólk sem kemur hérna að koma fólk, það er alveg hissa á þetta skuli bara vera þjóðvegur í svona nálægt þéttbýli. Það er náttúrulega ekkert mjög gaman að keyra hann ef ég svona. Og hann er náttúrulega bara basins tíma, það þarf að fara að gera bara göng hérna gegn yfir fljótin. Svæðistjóri Vegagerðarinnar segir skörð við veginn ekki hafa stækkað síðustu ár. Siglufjarðarvegur hafi hins vegar alltaf verið til vandræða, enda sé jarðvegurinn á mikilli hreyfingu. Vegagerðin hafi því talsverðar áhyggjur og það sé farið í daglegar skoðunarferðir. Sé búist við rigningu sé farnar alltaf 3 eftirlitsferðir á dag. Og það þá gagngert þess að líta eftir þessum köflum sem að eru á hreyfingu og ekki síst að tína þá grjót sem að fellur á veginn. Þar þá kannski bara eina góða rigningu þannig að það komi bara skarð í veginn? Já, það, við getum séð það fyrir okkur, en við verðum þá að bregðast við. Það er ennþá þó nokkru metrar inn að vegi sem betur fer. Í mínum huga þá ekki nema ein lausn til frambúður á þessum vandamáli og það eru jarðgöng. Ríkið og 6 sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu gengu í dag frá stofnun opinbers hlutafélags uppbyggingu samgöngu innviða á höfuðborgarsvæðinu. Ríkið mun eiga stærstan hlut í félaginu en sveitarfélögin ráða yfir fjórðungi sem skiptist eftir stærð þeirra. Félagið sem fékk nafnið Betri samgöngur OHF mun hafa yfir umsjón með framkvæmdum samgöngu sáttmála höfuðborgarsvæðisins sem er hluti af samgöngu áætlun til næstu 15 ára. Félagið mun einnig með sérstökum samningi taka við landi ríkisins að Keldum eða öðru sambærilegu landi
og þeim réttindum sem því tengjast. Meðal verkefna sem félagið mun koma að er að selja hluta Miklubrautar og setja hluta Miklubrautar og Hafnarfjarðarvegar í stokk og uppbyggingu borgarlínu. Helgina verður hægt að upplifa gjörningalist af ýmsu tagi á A-gjörningahátíðinni sem nú stendur yfir á Akureyri og nágrenni, meðal annars í Hrísey og þar er einmitt Ágúst Ólafsson fréttamaður. Þetta er orðin rótgróin hátíð, ekki satt? Jú, svo sannlega. Þetta er í sjötta sinn sem að þessi hátíð er haldin og hún hófst í gær og stendur fram á sunnudag. Guðrún Þórsdóttir, segðu mér, hvað er þetta að upplifa á A-gjörningahátíð? Þú upplifir gjörninga bæinn á Akureyrarbæ og Hrísey, þar sem allar listir, gjörningar eru innu, þar sem allar listir renna saman í eitt. Myndlist, dans, söngur, ritlist, allt í boði. Það eru 30 listamenn sem taka þátt. Er ekki snúið að halda þessa hátíð í þessum kórunu við eru faraldri? Jú, á stundum var það örlítið flókið. Okkar listamenn sem komaði utan, þau flestir hættu við. Það kom meitt frá Frakklandi og er hérna með okkur. Svo náttúrulega auðvitað er þríeykið stöðugt að boða breytingar og svona, þannig að það er flókið. Anna Ríkarsdóttir, ég náði þér hér þú ert nýbúin að halda gjörning hér í félagsheimilinu og rétt náðu að klófeista þig. Hvaða máli skiptir svona hátíð fyrir ykkur gjörninglistamenn? Hún skiptir gífulega miklu máli. Það er svo gott að hafa þetta utanumhald og að hitta aðra félaga sem eru í sömu listgrein, þetta er jaðarlistgrein, að vera að fremja gjörninga. Og ég bý hérna dálítið einangrað, langt frá New York eða langt frá mörgu, en samt er allt á Akureyri og þessi hátíð að gefa svona botn í eitthvað. Það er gaman að geta, já, gaman að finna stuðning og geta komið fram með það sem að við erum svona bardúsa yfir árið, geta skipulagt sig og komið saman fram og hitt aðra listamenn frá útlöndum, frá Reykjavík, frá öðrum smærri landshlutum og þetta verður svona suðu pottur sem er mjög skemmtilegur. Takk fyrir þetta, Anna og Guðrún, og eins og segja að hátíðin stendur hér alla helgina og við sem þetta gott því að nú Hrísey. Já, kæra það ekki fyrir það, Ágúst. Og þá ætlum við að huga að veðrinu, það verður breytilega átt, gola eða kaldi rigning norðan og austan til í kvöld og nótt og snjókoma til fjalla. Dregur úr úrkomu á norður og austurlandi í fyrramáli en áfram rigning á suðausturlandi og austfjörðum. Hittil 3-9 stig að deginum en allvíða næturfrost. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum næst sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í þeim í kvöld. Erik Hamrén valdi í dag 26 leikmenn fyrir leikina gegn Rúmeníu, Danmörku og Belgíu í umspili EM og þjóðadeildin í næstu viku. I think this is a great squad. Arnar Gunnlaugsson viðurkennir að það hafi verið mistök hjá sér að tala Víkinga sem titilkandidata fyrir fótboltasumarið. Liðið situr í 10. sæti og hefur ekki unnið leik síðan í júlí. Ég tek algjörlega mig og þarna það er eitthvað sem ég læra. Og sterkasta tennisfólk heims þokast nær úrslitunum á opna franska meistaramótinu í tennis í París. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir telur rétt að grípa til harðra aðgerða vegna útbreiðslu þriðju bylgju faraldursins. Fyrirkomulag á landamærum verður óbreytt næstu 2 mánuði. Donald Trump Bandaríkjaforseti er með væg COVID-19 einkenni en hann greindist með veiruna snemma í morgun. Trump fór á fjölmennan fundi í gærkvöld eftir að ráðgjafi hans hafði greinst með veiruna. Staða ríkissjóðs er alvarlega mat til samtaka atvinnulífsins, áherslur í fjárlagafrumvarpinu séu réttar og mikilvægt að huga vel að viðspyrnunni. 9000 tilkynningar heimilisofbeldi hafa borist lögreglu í Svíþjóð þar sem af er ári. Á 3 vikna fresti er kona myrt af maka sínum þar í landi. Fleiri verða sjónvarpsfréttir ekki í dag. Við stöndum áfram vaktina í útvarpi og rúv.is. Þá má horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtefni í rúv appinu. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.